Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lom dengan Lun, iaitu channel Cipran Latani. Jadi dalam padu uronyo dan yang padu kulinya hana pegak film milih karena hana peng. Bagi urang rono yang nonton, nu bantu subscribe, nu bantu share, nu bantu like dan nu komen. Supaya channel kamu maju dan napeng tengok. Okey. Orangnya belum pegak cai sabo. Don mencai sabo. Sabo kisah yang berjudul Fikih Haidara yang diunggah di Facebook Asam Udang. Dah dengar becut bagi Haidara-dara ataupun yang lain-lain yang cewek-cewek, yang mencewek-mencewek. Dah dengar begut, baik sampai delah tengok. Okey. Cewek lahir cerita tanda dada raya tuha wajah sinandali jetu nyata anu darah yang lun pegah sebab gala dimu cinta dengan buya hana jelah ulam agam urang kaya minggu teka dumho lempah. Ni ba Facebook unggah gambar sangka nyata kali nikah di Muwawa ada Honda ada rung buya di perubah. Oleh selfie tak gembira dalam maya jak pelemah jak promosi bak share darah getat bangga haram jada. Ulam rame awak suka ngan komentar saboh arah cukup tenang lom gembira sang-sang pahlawa ba umrah padahal mafiat oban putuh ka kecewa tulis status lon katelah di komen mirah muka di mudawa wate tak pegah wate pun di mencinta boh-boh dada jibi ramah apam-apam di biraba hana dawa di rupa wate kafa nyan mahkota baru teka rasa telah agam di pelung Umalaya tinggai gata hai mertua bibit gatai darah cedah kaji biplah soyang hawa asai pakan laju langkah dan membacut di mudawa. Cuma modal Honda Mira isabohlah dengan Fanta dak telah wahana masalah koma ayah hana dawa tanji tepu singoh telah le nikah tan le darah lain kawin lain nikah baru telah ru'i mata. Kasim ono ulon pegah yang lon kisahkan hura-hura bak statusnya lon unggah dalam foto ne nyata tapi malih lon pelemah bek mutama kurang aja meacara lon mutuah kata dalam kisah bacut gasa bapa gasa gede karena nyan gasa pi ana upah ti tetap lagi therd yang mencewek ju mencewek kalau gel udah kahwin ya leh an pateh nu kero nu ba Facebook nu ba video nu ba film an pateh faham yang pateh nu like bah nu share video bah nu share nu subscribe lo mek tuan subscribe nu subscribe okey.